gustaría que haya como más juegos. Más música y juegos. Quería que tenga cantos, bailes, cocinas, poemas y leer cuentos. Me gusta cómo está. Me gustaría que en cada encuentro cada uno se practique una canción con su instrumento o con el instrumento que quiera para compartir con la orquesta. Puede ser una canción de la orquesta o cualquier canción. Que estén ustedes, verles las sonrisas, vernos, reírnos un rato, hacer música jugando. A mí me cambia el día. Hablar con mis amigos. Jugar con mi perrita. Durante estos días distintos disfruté la compañía de mi mamá y de la orquesta. Con mi mamá armé nosotros queríamos tener un Monopoly, pero es caro el Monopoly, así que armamos uno con papel y todo eso. Disfruté de mi familia, que por distintas cuestiones uno termina como en las corridas y estar en casa es lindo. Disfruté bastante el poder hablar hacer mucha tarea, que es lo que un poco más de tiempo me lleva, pero disfruté mucho eso. También puedo hablar con una amiga y eso lo disfruto mucho porque también podemos estar en contacto a pesar de que estamos en cuarentena. Disfruto más de estar con mi hija, de estudiar, de las actividades que tengo que hacer. De todas las actividades disfruto más. Disfruté que pude jugar con mi hermano, ya que no tengo que ir a la escuela ni hacer otras cosas, y me quedo siempre acá en casa. Durante estos días distintos disfruté la compañía de mi mamá y de la orquesta. Toqué guitarra, a veces juego con Titi, con mamá hacemos muñequitos. Salgo al balcón mucho, al sol, paso como 40 minutos en el sol al día. Y bueno, las plantas me encantan y estuve sembrando limón, ahí va creciendo, lechuga también. Valorar los momentos en familia. Valoro más la vida, la libertad de salir y caminar, compartir charlas, cenas y que toda la gente esté bien. Aprendí a tejer más, que valoro, no sé, tocar el violín. Valoro mucho que todos estemos haciendo un esfuerzo para quedarnos en casa y que aprendí que estemos a larga distancia no significa que no podamos estar en contacto tampoco, porque podemos mandarnos un mensaje, llamarnos, hay muchas maneras de comunicarnos. Estoy aprendiendo de todo, más que nada la tecnología, estoy aprendiendo mucho de tecnología y valoro poder hacer todos los días cosas. Lo que aprendí y lo que valoro es que como que la gente también está aprendiendo con lo que está bueno, como hacer algo por el bien común sería, sí, es como eso, porque la gente está no saliendo por un bien común. Que el aire se valora mucho, el estar afuera se valora mucho. Y decididamente agradezco mucho este trabajo porque, bueno, estoy todo el día con esto y es como que el mantener la cabeza ocupada y encima en lo que querés está buenísimo. Tener salud. Agradezco por tocar el cello y un montón de cosas. Agradezco poder estar en mi casa, con mi familia y jugando y divirtiéndome. Agradezco mucho, mucho que cada una de las personas que vive acá en San Clemente se esté quedando en sus casas porque es muy importante. Por ahí, no sé, salen a caminar un poco, pero con muchas precauciones. Agradezco no
que estemos todos bien. Salimos a aplaudir con Tota a las 9. Ella se piensa que le aplauden a ella. Agradezco estar en esta orquesta tan hermosa, rodeado de seres que bueno, les gusta la música, les gusta pasarla bien y acompañarnos. Para que pronto estemos todos juntos de vuelta tocando y sintiendo esa alegría de la música y de estar juntos.